phambi kokuba sithandaze ndizawunika ii-leaders zibe 3 kuphela. Andifuni zishumayele kodwa ndifuna ii-leaders ezizawusixelela ngamandla kaThixo, ezizawuthi kuthi andizange ndimve uThixo mna ukubalisela, kodwa amandla kaThixo awabona kum. So andifuni abantu bazawushumayela ngaso, sishumayela yonke le mihla egidini, siyashumayela. Kodwa abantu abazawunika ubungqina le okanye le nto ekuthiwa yi-testimony yokuthi uyabona abantu abatsha obucinga uba awunawuphumela kule nto, mna ndaphumela ngoba uThixo ndambona kulo. Elenza abantu abazawukwenza loo nto. Yabona into endicela uyithetha xa bezawuphakama phambi basicule xa sizawucula, ndifuna nje unilumkisa kule nto ethi ze niqaphele le nto ithethwa nguIsaya apha okokubana lowo ozawunikhulula, lowo ozawunibopha, uthi uIsaya lo othathwe wabekwa bucala. Ngoba ukuthanjiswa ngokwesibhalo, it means to be set aside for specific peoples. Ngoba ukwingozi bantu abatsha yobana kubekho abantu abasondela kuthi basithembisa izulu nomhlaba, sicinga into yokokubana bazawusikhulula kumakhamandelo bomi kanti bazosenzakalisa. And so uthi uIsaya ozawufika ezosikhulula ayinguye nabani na, kodwa ulo wathathwa wabekwa bucala ebekelwe umsebenzi wokusikhulula. And so ke abantu abazawuzapha abantu abathi ndambona kum lo wasekwa wabekwa bucala wandikhulula, ndingatsoba ndawuseliphuma apho kodwa ndaphumela ngenxa yamandla akhe. And so ke abantu abathi abazawuthetha loo nto xa bephika ukuthetha loo nto sithandaze ngomingoma. Ndandikhululwe